Merhaba sevgili izleyenlerim. Horlama ve apnenin içinde bulunduğu uykudan biraz bahsetmek istiyorum. Uykunun tam olarak ne işe yaradığı ve bize ne sağladığı konusunda doğru bilgiler aktarılmamaktadır. İnsanlık yaratıldıktan sonra kendini koruma amaçlı olarak önce yüzü koyun uyuma şeklinde vahşi hayvanlardan korumak için ilkel insanlar, mağara insanları yüzü koyun yatarak sessiz kalmaya çalışmışlardır ve gerçekten o dönemde teorik bilgilere bakılırsa bir horlama olmadığı söylenir. Ama daha sonra Konya yakınlarında yapılan araştırmalarda M.Ö. 1600 yılında insanların sırt üstü yatmaya başladığı tespit edilmiştir. Ve bunu takiben de tuhaftır horlamalar ortaya çıkmıştır. Oysa gerek insan gerek hayvanlar korunma amaçlı olarak sessiz olmaya hep çalışırlar. Hayvanat bahçesine yerleştirdiğimizde aslan ve kaplanın bile horladığı ortaya çıkmıştır. Bu tıpkı insanların yerleşik düzene geçtiğinde horladığı gibi hayvanların da bir zapturapt altına alındığında horladığı uyku adına enteresandır. Biz niye uyku uyuyoruz? Bunun cevabını vermek çok mümkün olmamış. Çok çalışmalar yapılmıştır. Örneğin uyuduğumuz zaman dinleniyor muyuz? Belki dinleniyoruz ama adelelerin hiçbir zaman beynin uyumasına ihtiyacı yoktur. Onun biraz gevşemesi dinlenmek için yeterli olacaktır. Uyku esnasında bazı yaşam içerisinde aldığımız, öğrendiğimiz bilgileri dizayn mı ediyoruz, dosyalara mı yerleştiriyoruz bilinmemektedir. Hatta diğer organlarımız bile beynin uyuyor veya uyumuyor olmasına aldırmazlar ve kendi bildikleri gibi çalışırlar. Ama yine de beyin 8 saatlik bir sürede kendini tabiri caizse kontağını kapatıp istirahate alıyor. Ama bundan ne elde ettiğimizi sadece spekülatif bir takım şeylerle konuşuyoruz, tartışıyoruz, yazışıyoruz ama henüz gerçek şeyini bilmiyoruz. Horlamayı önemsememiz gerekiyor. Aslında komik bir şeymiş gibi geliyor. Yani konuşulduğunda insanların yüzü güler. Ama böyle değildir. Gerçekte çok tehlikeli, önemli bir rahatsızlık olarak kabul edebiliriz. Ne oluyor da horluyoruz? Bunu şöyle basitçe tarif edebiliriz. Burun ve ağız yolundan hava yoluna geçen havanın yumuşak damak ve o bölgeden geçerken özellikle yumuşak damağı titreterek meydana getirdiği bir ses olarak tarif edebiliriz. Normal bir horlamanın desibel olarak değeri 70 desibel civarındadır. Ama rekor horlama 93 desibelle bir İsveçli şahsa aittir. Guinness Rekorlar kitabına geçen en yüksek horlama budur ki bu desibel atıyorum heykeldeki öğlen vaktindeki en gürültülü ana tekabül eder. 92 desibel oldukça yüksek bir orandır. Bu horlamayı kolaylaştıran veya azaltan sebepler vardır. Örneğin yorgunluk, adelelerin yorulmuş olması, alkol, sigara, yatış pozisyonu, kilo, yaş, cins gibi şeyler horlama üzerine gerçekten çok etkilidir. Horlaması olmayan bir kişinin apnesi hemen hemen yoktur. Ama apnesi olan bir kişi kesinlikle horluyordur. Bu ilişki var. Normal solunum yolu burundur ve ağız gerektiği zaman kullanılır. Dolayısıyla burun veya ağızdan veya ağızdan geçen hava akımı boğaz seviyesinde yumuşak damak dediğimiz
gerçekten yumuşak olan yapıyı titreterek, tıpkı bunu şeye benzetebiliriz. Yelkenine rüzgar dolması gibi. Yumuşak damak havayla dolduğu zaman titremeye başlar. Eğer solunum yolu olarak tercih edilen yer ağızsa bu daha şiddetlidir. Çünkü akım direkt olarak yumuşak damağa çarpar, hava akımı, ve ondan sonra aşağı yönelir. Burun yolu rahat olan insanlarda hava almak için burun yolunu tercih edenlerde hava yumuşak damağın arkasından geçer. Dolayısıyla ona direkt çarpmadığı için şiddet azalır. Onu titretse bile hiçbir zaman ağız yolundan gelen havanın yarattığı şiddette horlama burun yolundan geçen havayla yaratılamaz. Bir ses meydana çıktığı için hasta kendisi de, kişi kendisi de, çevresindeki insanlar da bu sesi duyduklarında bu insan horluyor der. Ama gerçek tanı horlama nereden kaynaklanıyorun cevabı bu değildir. Tamam, sesli uyuyordur. Ama horlama nereden kaynaklanıyordur? Bunun cevabını verebilmek için çeşitli yöntemler araştırılmış. Bunların başında radyolojik yöntem geliyor. En az onun kadar değerli endoskopların ortaya çıkışından sonra bir yöntem bulunmuş. Buna da Müller manevrası denen bir teknik. Burun içerisinden sokulan endoskopik uç, hem görsel hem ışık olarak burun içine, ağız boşluğuna gönderilen endoskop, hastaya burnunu ve ağzını tıkadıktan sonra nefes almasını söylüyorsunuz ve hasta ağzı ve burnu kapalıyken nefes almaya çalışıyor. Çünkü yollar kapalı olduğu için alamayacak, ama bu esnada yaptığı bu hareketle eğer solunum yolundaki, solunum bir boru gibi düşünürsek yolu, solunum yolundaki yumuşak dokuların ortaya doğru kollaps olduğu, birbirine yaklaştığı gözlenir ve buna bakarak da Müller manevrasıyla horlamanın yeri tespit edilir ve bundan yola çıkarak nasıl bir şey yapılması gerektiği, hastaya ne söyleneceğinin kararını verir doktor. Ama şu kesin ki horlamanın ilaçla tedavisi diye bir şey yoktur. Aslında bu çok denenmiş. Bir takım otlarla, hatta hemoterapi dediğimiz bitkisel şeylerden, ilaçlardan yararlanarak tedavi edilmeye çalışılmış. Bir takım apareyler kullanılmış. Neredeyse işkence şeyleri gibi ağza, boğaza, buruna takılan apareyler kullanılmış. Ama sonuçlar hiçbir zaman iyi olmamış. Yani tatmin edici olmamış. Sonra ilk olarak önemli suçlu olarak anatomik yapısı nedeniyle boğazın derinliklerinde aşağı doğru sarkan küçük dil suçlanmış. Demiş ki bu yapı olarak hem hava yolunun üzerinde hem anatomik yapısı olarak titremeye müsait ve ikinci olarak da yumuşak damağı suçlu bulmuşlar ve buna yönelik tedaviler çok ileri dönemlere ait, yani giyotin tarzında küçük dili kesmeye yarayan bir takım aletler kazılarda tespit edilmiş. Yani çok eskiye dayanan cerrahi aletler bile tespit edilmiş. Bazı asit kullanarak bu küçük dil eritilmeye çalışılmış. Yumuşak damağa bir takım gömlek yakalarında kullanılan balina gibi silikonlu bir takım güçlendiriciler, o yumuşak olan damağı daha sertleştirmek adına balinalar yerleştirilmiş ki daha az titresin diye. Bir takım ilaçlar sıkılmış. Yani cerrahi yöntemler uygulanmış ama yine istenilen sonuçlar alınmamıştır. Ve bunun yanında tabii sadece cerrahiyle olmadığı görülmüş. Kilo vermek, yatış pozisyonunu mesela yan yatmak gibi ilave tedbirler de alınmaya çalışılmış.
Beslenmeye dikkat edilmiş mesela. Kafein almayın demişler yatmadan önce. Alkol almayın demişler çünkü adeleyi gevşetiyor. Efendim, bunlara rağmen horlamada hala yeteri derecede sonuç alınmış, tedavisinde gerek cerrahi gerek medikal bir sonuç elde edilmiş değil. Deviyasyonun horlamayla ilgisi var. Ama derecesi çok önemli. Şunun için önemli. Mesela bize burundan nefes alamıyorum diye gelen hastaya biz onu soruyoruz. Horlaman oluyor mu? Gece uyurken nefesini tutuyor musun diye soruyoruz. Ve bunu şunun için soruyoruz. Yapacağımız deviyasyon ameliyatının hastada şöyle bir şey var. Ben ameliyat olacağım ve benim bütün sıkıntılarım geçecek. Nefes almam düzelecek, horlamam düzelecek, apnem düzelecek gibi beklentileri oluyor ve bunu özellikle söylemek lazım. Yine Amerika'dan örnek vereyim. Bu tür hastalarda doktor vaatte bulunurken kendi el yazısıyla hastaya yazdırır. Bu deviyasyon ameliyatının horlamama olan faydası %40'dır diye hasta kendi el yazısıyla dosyaya yazar. Çünkü malpractice nedeniyle Amerika'da bu çok önemli. Biz de bundan yola çıkarak deviyasyon ameliyatı yapacağımız hastalara tabii ki rol oynadığını biliyoruz çünkü bir tıkanıklık nedeni. Ona bakarsanız bademcikler de, iri bademcikler de bir sebep veya büyük bir yenizet de bir sebep veya burundaki alerjiye bağlı polip de bir sebep. Ama bunu hiçbir zaman horlamayı tedavi etmek amaçlı yapamazsın, vaat edemezsin hastaya ve dolayısıyla %30-40 yararı olacağını biz söyleriz. Bu işin bonusudur deriz ama biz sana şunu vaat ediyoruz. Deviyasyon ameliyatından sonra burun solunum yolunu kullanman bugünkü halinden çok daha iyi olacaktır. Horlamayı konuşurken kısmen apneyi de konuşmuş oluyoruz zaten. Daha önce de söylemiştim. Horlayan insanda apne olma şansı yüksektir. Veya apnesi olan insan mutlaka horlar. Dolayısıyla tedavide her ikisini birden düşünmek gerekiyor. İşin içine apne girdiği zaman çok önem kazanıyor tabii. Çünkü apne hayatı tehdit eden bir şey. Artık bu hastalık oluyor. Yani bir sosyal problem olmaktan çıkıp bir hastalık konuşuyor oluyoruz. Apneyi de kendi içinde sınıflandırmak gerekiyor. Klasik olarak 3 bölüme ayırabiliriz apneyi. Bir santral apne dediğimiz beyinden, sinir iletisinden kaynaklanan apneleri konuşabiliriz. Tıkayıcı apneleri konuşabiliriz. Buna obstrüktif apne diyoruz tıpta. Ve bu ikisinin karışımı olan mixed apneleri konuşabiliriz. Ama çok şükür ki en kötüsü, en az rastladığımız santral apnelerdir. Santral apnelerde mekanizma şöyle çalışıyor. Beyin göğsümüzdeki solunum adelerine emir göndermesi gerekiyor beynin. Diyecek ki hadi nefes al. Durdu, tekrar nefes al. Yani bunu beyin kontrolü altında olan bir şey. Eğer göğüs adelelerine böyle bir emir gelmezse ki bu bir takım sinirsel bozukluklara tekabül eden şeyler. Bunlar kalıtsal da olabilir veya sonradan da kazanılabilir. Mesela multiple skleroz gibi veya amniyotrofik lateral skleroz gibi, ALS hastaları gibi beyinden göğüse, adelelere emir gelmez ve hatta nefesini de çıkaramaz dışarı, bırak alamıyor. Olanı da dışarıya çıkaramaz ve karbondioksit vücutta artarak hastayı tehlikeli durumlara sokar. Çok şükür ki buna vücutta bunlar için de tedbir alınmış bir takım bekçiler, reseptörler var. Karbondioksit seviyesinin, kanda karbondioksit seviyesinin yükselmesi durumunda
Hemen bu reseptörler faaliyete geçerek beyne gidip ya ne yapıyorsun adam boğuluyor diye beyni uyandırırlar, uyarırlar ve beyin emir göndererek hasta nefes alıp boğulmaktan kurtulur. Ama bunun olamadığı durumlarda da yatağında ölü bulunan insanlar canım ne güzel yatağında yatmış ölmüş deriz ama aslında öncesinde bir boğulma vardır. Tıkayıcı apnelerde beyin çalışır, emir de verir ve akciğerler bu emri dinler. Tıpkı bir körük gibi genişleyerek havayı içeriye çekmeye çalışır. Ama burada esas problem konuşmanın başında da söylediğimiz gibi solunum yolundadır. Solunum yolunu oluşturan yapılar, yumuşak dokular bu emme işlemi sırasında emmenin şiddetine bağlı olarak içeriye doğru göçerler ve dışarıdan gelmesi gereken havanın girişini engellerler. Halbuki akciğerlerimiz, solunum adallerimiz, her şey beynimizde çalışıyor. Hadi hava almaya çalışıyoruz ama solunum yolu buna müsaade etmediği için nefes alamıyoruz. Burada yine aynı mekanizma çalışıyor. Karbondioksit artıyor kanda ve artık öyle bir hale geliyor ki hasta boğulacak. Bir anda yine koruyucu reseptörler devreye girerek hastayı uyandırıyor veya uykusunu daha hafif hale getiriyor. Derin uykudan hafif hale geçiriyor ve hasta adalelerini gevşeterek havanın geçmesini sağlıyor. Ama bu uyku sırasında defalarca olduğu zaman ki 5 tane olması erişkin insan için patolojiktir. Çocuklar için bir tane bile patolojik sayılır. Nefessiz kalma. Dolayısıyla 5 apnenin olması uyku kalitesini iyice bozuyor ve apneden dolayı oluşacak olan patolojik rahatsızlıkları, yeni oluşacak rahatsızlıklara yol açıyor. Bir de bunların ikisinin yani adı üzerinde mixed apne dediğimiz tipte ise hadise kısmen beyinde, kısmen solunum yolundaki adalelerdedir. Dolayısıyla bu biraz daha olayı komplike hale getirir ama bu da çok sık görülen bir tip değildir. En sık görüleni obstrüktif tıkayıcı dediğimiz apnelerdir. Horlama ertesi gün için çok büyük bir problem oluşturmaz. Eğer dediğim gibi 5 tane apne eşlik edebilir, horluyordur. Evet, pek sorun değildir. Horluyordur ama 15 tane apne geçiriyordur. Bu biraz daha önemlidir. Horluyordur ama 30'un üstünde apneyi yaşıyordur. Bu felakettir tabii. Çünkü şöyle bir genelleme yapılabilir. 18 saat uykusuz kalmış bir vücudun reaksiyonu 1/4 iken 20 saat uykusuz kalmış bir vücudun reaksiyonu 1/2'ye düşer. Ve bu şu demek, yani 1/4 olanda yanlışlıkla eve gidiyorsundur arabanla, sapacağın yolu şaşırabilirsin, geçebilirsin, ah ne yaptım ben geçtim deyip ufak uyku şeyleriyle geçiştirebilirsin. Ama gerçek orta derecede apne veya şiddetli apne ile horlama ve apnesi olan insan ise o ertesi gün yaşam bir felakettir. Yorgunluk bir tarafa, ayakta neredeyse uyur. İşinde kaza yapma şansı, örneğin bir şoför olduğunu düşün veya bir amele olduğunu düşün. İş kazası yapma şansı normal insana göre 5-6 kat daha yüksektir. Dolayısıyla bu apnelerin, yani bizim yurdumuzda ne kadar dikkat edildiğini çok iyi bilmiyorum ama mesela Amerika'da özellikle uzun yol şoförlerinin apne karnesinin olması şarttır. Çünkü uzun yol
da özellikle olan kazaların büyük bir bölümü, %30-40'ı uyuyan şoförden kaynaklanır. Ve bu da uykusuzluğun getirdiği veya apneden dolayı uykusuzluğun getirdiği bir durumdur. İş yalnız bununla kalmıyor. Tabii ki bir ölümcül bir hadise ama bunun yanında bir kalp hastalığı, durup dururken bir kalp hastalığı, durup dururken bir şeker hastalığı, durup dururken bir tansiyon hastası olma şansın normale göre çok çok artar. Hatta uykuda ölüm dediğimiz, biraz önce de bahsettiğim, sabah kalkıyorsun, insanı yatağında ölü buluyorsun. Bu hale getirebilir. Dolayısıyla gerçekten dikkat edilmesi gereken, önemsenmesi gereken bir durum. Allah'tan şöyle bir yapı var. Mesela horlamayla işe başlayan bir insanda apne hastasına dönüşme bir 10-20 yılı alır. Yani bu da şuna geliyor tabii. Mesela 16 yaşındaki bir çocuk, gençte horlama %5 iken 65 yaşın üzerindeki bir insanda apne ya horlama şeyi %65'tir. Yani bu periyot yaşı da işin içine katarak kişinin ciddi şekilde rahatsızlanmasına sebebiyet verir. Anestezistlerin çok iyi bildiği bir Malampati klaslaması, sınıflaması vardır. Bu şudur: hasta hiç manipüle etmeden ağzını açtığında eğer yumuşak damak ve küçük dili görünüyorsa Malampati 1'dir. Küçük dilinin ucu biraz kapanıyorsa Malampati 2'dir. Bademcikler biraz üstleri görünüyorsa Malampati 3'tür. Ama Malampati 4 dediğimiz, hasta ağzını açtığında dilden başka bir şey görünmez. Kocaman bir dil. Bu benim için bir uyarıdır. Ve söylediğim hastalardan herhalde %90'ında şaşırmamışımdır. Hasta evet apnem oluyor, evet horlamam zaten çok şöyle, ben şöyle yaşıyorum, öyle yaşıyorum, hemen yakınmalarını arka arkaya sıralıyor. Dolayısıyla dil problemi, mesela tıkayıcılığı, horlama ve apneye karar vermek çok kolay. İri bademcik sorunu varsa bu bademcikleri ortadan kaldırmanın ona yararı olacağını kendisine anlatırız. Özellikle hem bademcik hem deviyasyon, demin söylediğiniz gibi varsa, çünkü bir ağız yolunda, burun yolunda tıkadığı için hakikaten o insan huzursuzdur, rahatsızdır, horluyordur, apnesi de vardır. Bunların düzeltilmesini söyleriz. Bunların yanı sıra hastaya eğer obez, kısa boyunlu, kilolu biri ise kilo için kesin uyarılarda bulunduk. Ama kısa boyuna yapılacak dediğim gibi bir şey yok. Var. Başka bir şey tabii o. Ondan sonra yatış pozisyonlarını önerdik. Bunlar mesela sırtınıza, pijamanızın üst kısmının sırtına bir tane cep dikin, içerisine tenis topu koyun. Dolayısıyla yan yatın ve horlamanız ve apnelerinizde bir azalma olacaktır diye önerilerimiz de olmuştur. Alkol almayacaksın. İşte geç saatlere kadar yemek yemeyeceksin. Heyecanlı film bilmem ne şeyler seyretmeyeceksin yatmadan önce falan gibi palyatif tabii ki şeyler öneriyoruz ama yani bunların gerçek anlamda özellikle apnelilerde çok işe yaradığına doğrusu ben katılmıyorum. Çünkü ben gold standart olarak CPAP denen, yani Positive Pressure Ventilation dediği pozitif hava veren bir aletin çok yararlı olduğuna inananlardan olduğum için ummiyetle tanı adına PSG yapıp buna karar verdiğimde, yani apneleri 30'un üstünde bulduğum kişilerde hiç düşünmeden, yani cerrahi aklıma bile getirmeden, bir tek burun deviyasyon hariç, çünkü deviyasyon aletin kullanımına da engel olduğu için
Eğer alet kullandıracaksam, hastanın da deviyasyonu varsa önce deviyasyonunu düzeltirim. Sonra CPAP denen mükemmel aleti, yani gerçekten insanları hayata bağlayan, onları sosyal yapan, kalp hastalıklarından, hipertansiyondan, diyabetten uzaklaştıran inanılmaz bir alettir ve bunun üzerinde yapılan çalışmalar sonrasında çok daha mükemmel akıllı cihazlar falan devreye soktular ve cerrahiye hiç gerek kalmadı. Yani böyle hastaları CPAP'a ikna edebilmek yeterli oldu. Umuyorum bu anlattıklarımdan faydalanacaksınız. Hepinize saygılar sunuyorum.